Fullorðinn. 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 Undarlegt. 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 Vakna. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Þráður. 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 Framleiða. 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 Hitastig. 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 Þjást. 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 Rökrétt. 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 Sjúkdómar. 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 Fullorðinn. Fullorðinn. Undarlegt. Undarlegt. Vakna. Vakna. Átta sig á. Átta sig á. Þráður. Þráður. Framleiða. Framleiða. Hitastig. Hitastig. Þjást. Þjást. Rökrétt. Rökrétt. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Jaft. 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 Ljóð. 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 Þreyttur. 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 Stela. Stela. Stela.
Stela. Á. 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 Samband. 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 Smiður. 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 Himinn. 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 Jarðaber. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Jafnt. Jafnt. Ljóð. Ljóð. Þreyttur. Þreyttur. Stela. Stela. Á. Á. Samband. Samband. Smiður. Smiður. Himinn. Himinn. Jarðaber. Jarðaber. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Lána. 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 Geisla. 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 Skell. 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 Heimskur. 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 Niðurstaða. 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 Óvinur. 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 Bending. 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 Laun. Laun.
Løgn. Løgn. Markfalda. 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 Sett. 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 Lána. Lána. Geisla. Geisla. Skell. Skell. Heimskur. Heimskur. Niðurstaða. Niðurstaða. Óvinur. Óvinur. Bending. Bending. Laun. Laun. Markfalda. Markfalda. Sett. Sett. Samtals. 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 Umfang. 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 Snúa. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Verð. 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 Þóku. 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 Op. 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 Saup. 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 Fjarlæga. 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 Klefi. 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 Samtals. Samtals. Umfang. Umfang. Snúa.
Snúa. Frumuveður. Frumuveður. Verð. Verð. Þóku. Þóku. Opp. Opp. Sápu. Sápu. Fjarlæga. Fjarlæga. Klefi. Klefi. Tungu. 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 Vavi. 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 Máttur. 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 Sammála. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Mistakast. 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 Dun. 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 Mögulegt. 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 Augnablik. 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 Brenna. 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 Tungu. Tungu. Vavi. Vavi. Máttur. Máttur. Sammála. Sammála. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Mistakast. Mistakast. Dögun. Dögun. Mögulegt. Mögulegt. Augnablik. Augnablik. Brenna. Brenna.
Tímaritið. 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 Aftur. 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 Frekar. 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 Rót. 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 Heilsugæslustöð. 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 Auður. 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 Huga. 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 Ákæra. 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 Hvar. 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 Reikistjarna. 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 Tímaritið. Tímaritið. Aftur. Aftur. Frekar. Frekar. Rót. Rót. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Auður. Auður. Huga. Huga. Ákæra. Ákæra. Hvar. Hvar. Reikistjarna. Reikistjarna. Án. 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 Gestgjafi. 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 Vináttu. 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 Kastala. Kastala. Kastala.
Kastala. Öðlast. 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 Opinber. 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 Hreiður. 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 Neta. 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 Þvottahús. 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 Samningur. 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 Án. Án. Gestgjafi. Gestgjafi. Vináttu. Vináttu. Kastala. Kastala. Öðlast. Öðlast. Opinber. Opinber. Hreiður. Hreiður. Neta. Neta. Þvottahús. Þvottahús. Samningur. Samningur. Hlut. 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 Bardagi. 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 Yngri. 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 Clark. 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 Listy. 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 Fullkomin. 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 Skuggi. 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 Hugrekki. Hugrekki.
Hugrekki. Hugrekki. Mannfjöldi. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hlut. Hlut. Bardagi. Bardagi. Yngri. Yngri. Klerk. Klerk. Listi. Listi. Fullkomin. Fullkomin. Skuggi. Skuggi. Hugrekki. Hugrekki. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Búa til. Búa til. Flæði. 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 Keppni. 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 Hvítkál. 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 Risastórt. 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 Hæð. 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 Dælt. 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 Throa. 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 Tvöfalt. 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 Pilla. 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 Duft. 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 Flæði. Flæði. Keppni. Keppni. Hvítkál.
Hvítkál. Risastórt. Risastórt. Hæð. Hæð. Dælt. Dælt. Þróa. Þróa. Tvöfalt. Tvöfalt. Pilla. Pilla. Duft. Duft. Festi. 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 Laukur. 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 Navi. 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 Beja. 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 Þótt. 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 Berg. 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 Einkennisbúningur. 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 Eiturlyf. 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 Leiða. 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 Örlítið. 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 Festi. Festi. Laukur. Laukur. Navi. Navi. Beja. Beja. Þótt. Þótt. Berg. Berg. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Eiturlyf. Eiturlyf. Leiða. Leiða. Örlítið. Örlítið.
Giská. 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 Fast. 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 Áskorun. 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 Virkur. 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 Lif. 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 Frelsi. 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 Einhverstaðar. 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 Með. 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 Snyrtilegur. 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 Skin. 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 Giská. Giská. Fast. Fast. Áskorun. Áskorun. Virkur. Virkur. Lif. Lif. Frelsi. Frelsi. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Með. Með. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Skin. Skin. Ævintýri. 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 Skaða. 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 Skulda. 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 Starf. Starf. Starf.
Starf. Kæru. Æðislegt. Minka. Hápunktur. Hrópa. Endurskoðun. Ævintýri. Skaða. Skulda. Starf. Kæru. Æðislegt. Minka. Hápunktur. Hrópa. Endurskoðun. Hvenar. Hala. Svara. Engin. Halda áfram. Mars. Óformlegt. Endurtaka.
Endurtaka. Endurtaka. Vængur. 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 Starfsfólk. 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 Hvenær. Hvenær. Hala. Hala. Svara. Svara. Engin. Engin. Halda áfram. Halda áfram. Mars. Mars. Óformlegt. Óformlegt. Endurtaka. Endurtaka. Vængur. Vængur. Starfsfólk. Starfsfólk. Eðlilegt. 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 Hósti. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Blaði. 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 Járnbrautum. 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 Gistiheimili. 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 Hreyfing. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Viðgerð. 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 Áhuga. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Hósti. Hósti. Á milli.
Ámittli. Blaði. Blaði. Járnbrautum. Járnbrautum. Gistiheimili. Gistiheimili. Hreyfing. Hreyfing. Rugla saman. Rugla saman. Viðgerð. Viðgerð. Áhuga. Áhuga. Bilið. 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 Virðingu. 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 Gildi. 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 Undirstöðu. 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 Staða. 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 Endanleg. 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 Renna. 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 Skjál. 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 Mikilvægt. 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 Þræll. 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 Bilið. Bilið. Virðingu. Virðingu. Gildi. Gildi. Undirstöðu. Undirstöðu. Staða. Staða. Endanleg. Endanleg. Renna. Renna. Skjál. Skjál. Mikilvægt. Mikilvægt. Þræll. Þræll.
Útskrifast. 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 Bardaga. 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 No. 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 Kvarta. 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 Staður. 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 Minniháttar. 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 Engill. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Andardráttur. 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 Útskrifast. Útskrifast. Bardaga. Bardaga. No. No. Kvarta. Kvarta. Staður. Staður. Minniháttar. Minniháttar. Engill. Engill. Skiptast á. Skiptast á. Andardráttur. Andardráttur. Undirbúa. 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 Blokk. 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 Lofa. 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 Áhrif. Áhrif. Áhrif.
Áhrif. Samfélag. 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 Eiður. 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 Eiðimörk. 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 Glæpur. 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 Virðast. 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 Skin. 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 Undirbúa. Undirbúa. Blokk. Blokk. Lofa. Lofa. Áhrif. Áhrif. Samfélag. Samfélag. Eiður. Eiður. Eiðimörk. Eiðimörk. Glæpur. Glæpur. Virðast. Virðast. Skin. Skin. Höfuðborg. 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 Hækka. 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 Saltur. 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 Snjallt. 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 Ford. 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 Umhverfi. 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 Fær. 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 Taka þátt. Taka þátt.
Taka þátt. Taka þátt. Ósigur. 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 Villa. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Hækka. Hækka. Saltur. Saltur. Snjallt. Snjallt. Forn. Forn. Umhverfi. Umhverfi. Fær. Fær. Taka þátt. Taka þátt. Ósigur. Ósigur. Villa. Villa. Æfa. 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 Jarðvegur. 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 Strax. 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 Mikið. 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 Mæta. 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 Skipta. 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 Brúðkaup. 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 Heiðarlegur. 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 Viss. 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 Duglegir. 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 Æfa. Æfa. Jarðvegur. Jarðvegur. Strax.
strax. Mikið. Mikið. Mæta. Mæta. Skipta. Skipta. Brúðkaup. Brúðkaup. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Viss. Viss. Duglegir. Duglegir. Stormur. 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 Nagli. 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 Venjulega. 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 Árás. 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 Aðal. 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 Uppgötva. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Alvöru. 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 Tyggja. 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 Nágranni. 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 Stormur. Stormur. Nagli. Nagli. Venjulega. Venjulega. Árás. Árás. Aðal. Aðal. Uppgötva. Uppgötva. Íttu á. Íttu á. Alvöru. Alvöru. Tyggja. Tyggja. Nágranni. Nágranni.
Góðgerðarstarf. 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 Verð. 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 Reynsla. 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 Tilhneigu. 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 Tvisvar. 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 Fylgja. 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 Landamærin. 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 Batna. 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 Vonsvikin. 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 Dómi. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Verð. Verð. Reynsla. Reynsla. Tilhneigu. Tilhneigu. Tvisvar. Tvisvar. Fylgja. Fylgja. Landamærin. Landamærin. Batna. Batna. Vonsvikin. Vonsvikin. Dómi. Dómi. Hamingjusöm. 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 Þyngt. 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 Finnst. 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 Þunglindi. Þunglindi. Þunglindi.
Þunglindi. Stríð. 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 Alveg. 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 Sveifla. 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 Veðja. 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 Útskýra. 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 Vista. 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 Hamingjusum. Hamingjusum. Þyngt. Þyngt. Finnst. Finnst. Þunglindi. Þunglindi. Stríð. Stríð. Alveg. Alveg. Sveifla. Sveifla. Veðja. Veðja. Útskýra. Útskýra. Vista. Vista. Vondur. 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 Latur. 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 Gott. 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 Klárt. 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 Reglulega. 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 Ríkisborgari. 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 Sérstaklega. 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 Gera. Gera.
Gera. Gera. Kanski. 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 Viðskipti. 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 Vondur. Vondur. Latur. Latur. Gott. Gott. Klárt. Klárt. Reglulega. Reglulega. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sérstaklega. Sérstaklega. Gera. Gera. Kanski. Kanski. Viðskipti. Viðskipti. Útsýni. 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 Stigi. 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 Þykkt. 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 Tengja. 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 Maga. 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 Skuld. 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 Stöng. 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 Hlýða. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Viðvörun. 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 Útsýni. Útsýni. Stigi. Stigi. Þykkt.
Þykkt. Tengja. Tengja. Maga. Maga. Skuld. Skuld. Stöng. Stöng. Hlýða. Hlýða. Annað hvort. Annað hvort. Viðvörun. Viðvörun. Sérstniðin. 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 Fara. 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 Þögn. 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 Skordýr. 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 Fjall. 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 Horn. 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 Sækjum. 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 Ástæða. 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 Sjóða. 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 Keppinautur. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Fara. Fara. Þögn. Þögn. Skordýr. Skordýr. Fjall. Fjall. Horn. Horn. Sækjum. Sækjum. Ástæða. Ástæða. Sjóða. Sjóða. Keppinautur. Keppinautur.
Helvíti. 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 Kenna. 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 Beta. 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 Markmið. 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 Lyfta. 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 Rétt. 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 Hraður. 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 Varla. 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 Kostur. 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 Þó. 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 Helvíti. Helvíti. Kenna. Kenna. Beta. Beta. Markmið. Markmið. Lyfta. Lyfta. Rétt. Rétt. Hraður. Hraður. Varla. Varla. Kostur. Kostur. Þó. Þó. Framundan. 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 Blekkja. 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 Romantisk. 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 Potter. Potter. Potter.
Potter. Tækni. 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 Tækifæri. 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 Starfa. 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 Sýnishorn. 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 Svo. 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 Tevja. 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 Framundan. Framundan. Blekkja. Blekkja. Rómantísk. Rómantísk. Pottur. Pottur. Tækni. Tækni. Tækifæri. Tækifæri. Starfa. Starfa. Sýnishorn. Sýnishorn. Svo. Svo. Tefja. Tefja. Intak. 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 Under. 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 Rulla. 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 Yfirborð. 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 Jafnvægi. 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 Heyrnarlaus. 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 Birtast. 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 Sekur. Sekur.
Sekur. Sekur. Beint. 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 Deila. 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 Intak. Intak. Undir. Undir. Rúlla. Rúlla. Yfirborð. Yfirborð. Jafnvægi. Jafnvægi. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Birtast. Birtast. Sekur. Sekur. Beint. Beint. Deila. Deila. Hugur. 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 Framtíð. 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 Meðan. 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 Hæpni. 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 Tilfinning. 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 Fjórðungur. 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 Tilgangur. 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 Líka. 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 Náungi. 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 Merki. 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 Hugur. Hugur. Framtíð. Framtíð. Meðan.
Meðan. Hæpni. Hæpni. Tilfinning. Tilfinning. Fjórðungur. Fjórðungur. Tilgangur. Tilgangur. Líka. Líka. Náungi. Náungi. Merki. Merki. Sofandi. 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 Ríkur. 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 Mitti. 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 Hlutfall. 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 Vatn. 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 Forvitin. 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 Byrja. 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 Efni. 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 Jarða. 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 Dæmi. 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 Sofandi. Sofandi. Ríkur. Ríkur. Mitti. Mitti. Hlutfall. Hlutfall. Vatn. Vatn. Forvitin. Forvitin. Byrja. Byrja. Efni. Efni. Jarða. Jarða. Dæmi. Dæmi.
Sljór. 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 Kanski. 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 Skipa. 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 Stykki. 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 Tól. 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 Sársauki. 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 Koti. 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 Cross. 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 Nauðsynlegt. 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 Spjall. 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 Sljór. Sljór. Kanski. Kanski. Skipa. Skipa. Stykki. Stykki. Tól. Tól. Sársauki. Sársauki. Koti. Koti. Kross. Kross. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Spjall. Spjall. Venda. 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 Sjón. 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 Leið. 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 Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Aðgerðalaus. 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 Blessun. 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 Vasi. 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 Verkefni. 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 Melungs. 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 Trust. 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 Venta. Venta. Sion. Sion. Leith. Leith. Dauður. Dauður. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Blessun. Blessun. Vasi. Vasi. Verkefni. Verkefni. Melungs. Melungs. Trust. Trust. Staðbundin. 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 Ýmsar. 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 Fræ. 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 Þjófur. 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 Vinna. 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 Huskok. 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 Skattur. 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 Tilhera. Tilhera.
Tilhera. Tilhera. Svipað. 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 Sterkan. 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 Staðbundin. Staðbundin. Ýmsar. Ýmsar. Fræ. Fræ. Þjófur. Þjófur. Vinna. Vinna. Húsgögn. Húsgögn. Skattur. Skattur. Tilheyra. Tilheyra. Svipað. Svipað. Sterkan. Sterkan. Tilkynna. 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 Eðli. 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 Merkja. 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 Móta. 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 Aldrei. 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 Meðaltal. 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 Drulla. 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 Fagna. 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 Sviði. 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 Venja. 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 Tilkynna. Tilkynna. Eðli. Eðli. Merkja.
merkja, móta, móta, aldrei, aldrei, meðaltal, meðaltal. Drulla. Drulla. Fagna. Fagna. Sviði. Sviði. Venja. Venja. Líkamlegt. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Vísvitandi. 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 Sandur. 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 Netto. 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 Skortur. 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 Rár. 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 Passa. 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 Klifra. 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 Tugi. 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 Líkamlegt. Líkamlegt. Brjóta saman. Brjóta saman. Vísvitandi. Vísvitandi. Sandur. Sandur. Netto. Netto. Skortur. Skortur. Rár. Rár. Passa. Passa. Klifra. Klifra. Tugi. Tugi.
Hætt. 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 Vaksa. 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 Vandræði. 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 Dropi. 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 Feimin. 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 Eia. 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 Skipstjóri. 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 Vefja. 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 Kallkyns. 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 Ermi. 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 Hætt. Hætt. Vaksa. Vaksa. Vandræði. Vandræði. Dropi. Dropi. Feimin. Feimin. Eia. Eia. Skipstjóri. Skipstjóri. Vefja. Vefja. Kallkyns. Kallkyns. Ermi. Ermi. Röð. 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 Málmur. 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 Öðruvísi. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Uppbygging. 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 Mikill. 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 Einmitt. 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 Þægilegt. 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 Þjóna. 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 Staðreynd. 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 Röð. Röð. Málmur. Málmur. Öðruvísi. Öðruvísi. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Uppbygging. Uppbygging. Mikill. Mikill. Einmitt. Einmitt. Þægilegt. Þægilegt. Þjóna. Þjóna. Staðreynd. Staðreynd. Banka. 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 Kveiti. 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 Bráð. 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 Því. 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 Olusk. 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 Eitur. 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 Verski. Verski.
Vaski. Vaski. Haf. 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 Járn. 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 Banka. Banka. Hveiti. Hveiti. Bráð. Bráð. Því. Því. Eik. Eik. Ólósk. Ólósk. Eitur. Eitur. Veski. Veski. Haf. Haf. Járn. Járn. Heila. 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 Her. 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 Falleg. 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 Höll. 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 Óvart. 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 Nema. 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 Ákveða. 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 Hermaður. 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 Brána. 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 Sturtu. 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 Heila. Heila. Her. Her. Falleg.
Falleg. Höll. Höll. Óvart. Óvart. Nema. Nema. Ákveða. Ákveða. Hermaður. Hermaður. Bráðna. Bráðna. Sturtu. Sturtu. Loki. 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 Mysteri. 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 Lof. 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 Heil. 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 Ættingi. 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 Upphátt. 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 Málfræði. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Innan. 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 Loki. Loki. Mysteri. Mysteri. Lof. Lof. Hæl. Hæl. Ættingi. Ættingi. Upphátt. Upphátt. Málfræði. Málfræði. Annars staðar. Annars staðar. Innan. Innan.
Menta. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Nemandi. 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 Kvíða. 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 Gestur. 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 Heilla. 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 Samþykkja. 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 Veðurfar. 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 Fyrirtæki. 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 Mennta. Mennta. Bæta við. Bæta við. Í staðinn. Í staðinn. Nemandi. Nemandi. Kvíða. Kvíða. Gestur. Gestur. Heilla. Heilla. Samþykkja. Samþykkja. Veðurfar. Veðurfar. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Til. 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 Kerti. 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 Jafnvel. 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 Dagbók. Dagbók. Dagbók.
Dagbók. Strönd. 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 Rött. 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 Pita. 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 Nachturan. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Áhersla. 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 Til. Til. Kerti. Kerti. Jafnvel. Jafnvel. Dagbók. Dagbók. Strönd. Strönd. Rött. Rött. Pita. Pita. Náttúran. Náttúran. Nú þegar. Nú þegar. Áhersla. Áhersla. Mið. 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 Átak. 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 Verin. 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 Teiknimynd. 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 Útsending. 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 Tónalegur. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Fjársjóður. Fjársjóður.
Fjársjóður. Fjársjóður. Skjóta. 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 Hita. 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 Myth. Myth. Átak. Átak. Verin. Verin. Teiknimynd. Teiknimynd. Útsending. Útsending. Tónalegur. Tónalegur. Slaka á. Slaka á. Fjársjóður. Fjársjóður. Skjóta. Skjóta. Hita. Hita. Öld. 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 Nál. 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 Heppnast. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Flókið. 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 Vitlaus. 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 Einmana. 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 Ferð. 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 Skína. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Öld. Öld. Nál. Nál. Heppnast.
Hæpnast. Grunn atriði. Grunn atriði. Flókið. Flókið. Vitlaus. Vitlaus. Einmana. Einmana. Ferð. Ferð. Skína. Skína. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sal. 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 Laus. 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 Spenntur. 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 Æsku. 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 Háskóli. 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 Tapa. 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 Herferð. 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 Svæði. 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 Nokkrir. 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 Hér að framan. Hér að framan. Sal. Sal. Laus. Laus. Spenntur. Spenntur. Æsku. Æsku. Háskóli. Háskóli. Tapa. Tapa. Herferð. Herferð. Svæði. Svæði. Nokkrir. Nokkrir.
Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Menning. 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 Forðast. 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 Rautt. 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 Pakki. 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 Höndla. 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 Ræða. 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 Rúm. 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 Hryllingi. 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 Stoltur. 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 Þar til. Þar til. Menning. Menning. Forðast. Forðast. Rautt. Rautt. Pakki. Pakki. Höndla. Höndla. Ræða. Ræða. Rúm. Rúm. Hryllingi. Hryllingi. Stoltur. Stoltur. Erfitt. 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 Saga. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Kröku. Kröku. Kröku.
Krukku. Kafli. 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 Sal. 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 Raunverulegt. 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 Virði. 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 Met. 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 Domare. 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 Erfitt. Erfitt. Saga. Saga. Í gegnum. Í gegnum. Krukku. Krukku. Kafli. Kafli. Sal. Sal. Raunverulegt. Raunverulegt. Virði. Virði. Met. Met. Dómari. Dómari. Milljónir. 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 Hætta. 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 Ramma. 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 Bakgrunnur. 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 Tilkynna. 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 Viðurkenna. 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 Samskipti. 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 Þorp. Þorp.
Þorp. Þorp. Skoða. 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 Verkalýðsfélag. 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 Milljónir. Milljónir. Hætta. Hætta. Ramma. Ramma. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Tilkynna. Tilkynna. Viðurkenna. Viðurkenna. Samskipti. Samskipti. Þorp. Þorp. Skoða. Skoða. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Herra. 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 Vakandi. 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 Íbúð. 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 Tjá. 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 Hátt. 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 Blindur. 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 Slys. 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 Dagblað. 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 Draga úr. Draga úr. Herra. Herra. Vakandi.
Vakandi. Íbúð. Íbúð. Tjá. Tjá. Hátt. Hátt. Blindur. Blindur. Slys. Slys. Dagblað. Dagblað. Grunnur. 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 Umræðu. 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 Ull. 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 Skemmtun. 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 Satt. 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 Rafmaks. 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 Rust. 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 Minstur. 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 Þjóð. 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 Meðal. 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 Grunnur. Grunnur. Umræðu. Umræðu. Ull. Ull. Skemmtun. Skemmtun. Satt. Satt. Rafmaks. Rafmaks. Rust. Rust. Minstur. Minstur. Þjóð. Þjóð. Meðal. Meðal.
Þétt. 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 Undra. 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 Skartgripur. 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 Rant. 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 Sigla. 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 Hrættur. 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 Meiða. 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 Bogi. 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 Þekki. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Þétt. Þétt. Undra. Undra. Skartgripur. Skartgripur. Rant. Rant. Sigla. Sigla. Hrættur. Hrættur. Meiða. Meiða. Bogi. Bogi. Þekki. Þekki. Æfa sig. Æfa sig. Verslun. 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 Kurtis. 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 Lög. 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 Jörð. Jörð. Jörð.
Jörð. Ná. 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 Breið. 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 Festa. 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 Heil. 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 Keppa. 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 Grafa. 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 Verslun. Verslun. Kurteis. Kurteis. Lög. Lög. Jörð. Jörð. Ná. Ná. Breið. Breið. Festa. Festa. Heil. Heil. Keppa. Keppa. Grafa. Grafa. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Ritgerð. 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 Búast. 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 Tíma. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Útbreitt. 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 Sérstakt. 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 Blása. Blása.
Blása. Blása. Kasta. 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 Setning. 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 Hætta við. Hætta við. Ritgerð. Ritgerð. Búast. Búast. Tíma. Tíma. Á bak við. Á bak við. Útbreitt. Útbreitt. Sérstakt. Sérstakt. Blása. Blása. Kasta. Kasta. Setning. Setning.